Ég heiti Anný Tinna Aubergsdóttir og ég að útskrifast sem grafískur miðlari úr upplýsingatækniskólanum. Ég 29 ára gömul og ákvað að fara svolítið seint í það nám. Útskrifast fyrst úr sálfræði og þegar ég kláraði sálfræðina þá uppgötvaði ég að það væri svolítið þurrt og ég þurfti eitthvað meira skapandi og fjölbreytilegt. Þannig ég ákvaði að sækja hér. Og hér ég í dag að útskrifast. Það sem einkennir góðan hönnuð frumleiki og nýta þau tól og tæki sem eru til staðar. Vera bara opin fyrir nýjum hugmyndum og prufa sig áfram. Gera mistök, læra að þeim og sjá tækifæri líka í mistökunum. Prufa sig áfram. Hvað tekur við eftir þetta nám? Það eiginlega bara mjög góð spurning. Það margar hugmyndir sem að malla. Mér langar að fara í LHI, kannski einbytta mig meira af hönnunarpartinum, fara í grafíska hönnuðin, en svo fór ég að pæla. Það var náttúrulega útskriftaferð hjá þessum hóp til Ítalíu og þá fekk ég svona hugmynd, kannski maður ætti að leita aðeins út á mið, eða prufa sig eitthvað áfram. Sækja kannski skóla úti og netverka þar og læra eitthvað í nýju umhverfi og það náttúrulega bara eitt af besta sem skapandi hugur getur fengið nýtt umhverfi. Þannig það bara góð spurning. Hvað tekur við? Sumar, vinna, safna pening, mögulega fara til útlanda.